Nous allons voir aujourd'hui la notion de slug. Un slug est un code, ici dans l'onglet propriétés, est un code d'identification unique d'une propriété qui permet d'être sûr de ce dont on parle et de ne pas chercher une propriété par une traduction, comme ici, traduction en anglais. Ici, c'est ce slug, ou autrement dit ce code, qui définit cette propriété, peu importe sa traduction. C'est important afin d'être sûr qu'on parle d'un objet unique. Quand nous créons un slug, celui-ci doit toujours être en minuscule et commencer par penta-pim- le nom de votre propriété. Pour les valeurs, vous n'avez pas besoin de réécrire penta-pim, vous pouvez juste écrire le nom de la valeur, en anglais si possible. Une fois une propriété créée, vous ne devez jamais toucher au slug. Si jamais vous vous êtes trompé, vous pouvez supprimer la propriété, en recréer une et surtout changer de slug. Ajouter par exemple un caractère spécifique, un 2, un caractère comme un S ou tout autre caractère différenciant. Comme nous gardons les slugs en back-office, vous allez avoir une erreur 500 si vous ne rajoutez pas un caractère. Enfin, attention à ne jamais mettre de caractères spéciaux dans un slug, comme un et, comme 3 petits points, ou des traits, par exemple, ou des étoiles. Enfin, si vous oubliez à la création d'une propriété de mettre un slug ou un code, celui-ci se créera automatiquement avec le nom que vous aurez renseigné ici de la propriété. Si jamais le nom contient un et, exemple et 2, le slug se créera 1-et-2. Cela peut créer des problèmes du fait du caractère spécifique. S'il y a plusieurs espaces, alors 2 tirets seront mis et vous aurez aussi des problèmes. Bien penser à ne mettre aucun caractère spécifique et ne pas oublier de mettre un code à chaque fois.